Bono ang joto, mane joto sikla tongnai, je joto sikla sikli tongnai, porinai porinai rokno ang, borokno bo ang kok kwcharnai muchungo. Agi chwrai, chwrai ni simi no khwnai phaimani bwrwi bwra rokni khugo. Nok rwna hwnkhe twi kwrwi bo kuk ta chadi phu, pusti kwrwi bo bik sai ta nadi hinwi agi bwrwi bwra rokni kok khwnamani. Bihik bwsai nok nukhung khanani salsa salnwini bagwi ya. Jokhon malaikha hinkhe malaimani salni simi hinkhe thwima sal jora bo bai se tongwi thanani kaham mana nango. Haini bagwino ang joto sikla sikli rokno ang kok kwcharnani muchungo. Salsa salnwini bagwi ya ble, thaichukma sai thangma hai. Tongthok naithok swrapsa si. Nwng nogo tongmani dress alka, program o nokharmani dress alka. Nogo tongmani dress alka, school thangmani dress alka. Khe nwng bo bai le nwng boni nogo thangwi malaiya. O program o se malaio, o puja o se malaio. Puja o thangma ba je sajok masa sajogwi thango, je naithok masa naithogwi naithogwi thango. Khe aphuru naithok nukha, tongthok nukha. Khe nwng bo bai malaiwi, bo bai nok nukhung khalaiwi, bo bai hamjaklaiwi, nwng je malaima jaga oro de nwng nok nukhung khanai kha. Nogo se thangwi nok nukhung khaina nangnai hinwi. Khe bini nokni obostha no se chwng ma khoj ma khlaigranai, ma swlaigranai. Bo nok nukhungo twma tong. Bo ano twlangwi, bo ano mai phaisa charwani, salo dui bela charwani, boni phan de tong kwrwi. Ano rinai jorsa paiwi kaphai kachkang, bo ano narwani, swlai rwani phan de tong kwrwi. Bono se chwng khobor ma naigranai, bono se ma sigranai. Abo hai khe. Khe nogo thangwi bo bini mwkhang makeup rwjak, suwi, kakhli kwtal khugwi, nokni dress kanwi chugwi tongphuru boni bwswk bo chehara bahai bo, bono bo chwng ma naigranai. Haino naithok tongthok bai chwng omo hai khe kuhulaiwi wngya. Khe o je chwla bihik bwsa gwnang, bobo swkango tatalo bo sai tongna, ani bihik bwsa kwrwi, ani ang sikla, ang nogo hai tongo, hai sogo, omo hai hinwi phano bobo sana, hinkhe omo hai rok sama rok bo chaya. Hinkhe chini bwrwi bwsa rok bo haino bike nukha hinkhe le hai si, jesa nogo chana nungna kwrwi pha si, hai bike gwnang khe le hai si rwktharlai. Mane omo hai hinwi salaima khwnao ta. Hinkhe boni bagwino ang chini bwrwi bwsa rokno bo ang sanani muchungo, mane koinani muchungo, bike to nono charwya ble, bike to nono kanrwya ble, bike bo nono santi rwya. Bike khe sudu tongthok si, boni saka kap khe simi si, nokbar si si koloma jora khe tongthogo. Khe tongthok bo swrapsa si, nwng bike no nugwi le ta hamjak di, chwlano ta rwkthar di. Omo hai rok hinwi ang kok kwcharnani muchung ta mwnai. Aswk.